Isang laki ng kawali. Look. Super laki. Oh. Lamang lobster. Super laki. Tapos, lagay natin dyan. Mas malaki itong binili nyo ngayon. Hindi ka binili natin noon. Oh my God. Hindi mag-ano talaga yan. Laki. Oh my God. Laki. Tingnan mo. My God. Sipit pa lang, oh. Palain mo 161 yan. Sobrang laki. Ulo, oh my goodness. Tumipit niya, 1 kilo na. Bawat isa. Ay, laki, oh. Ay! Oh, buhay pa. Oh, galing. Uy, Diyos ko. Namamalo pa eh. Namamalo, me. Oo. Galing. Pero hindi siyang palaban. Oo. Namamalo. Super laki. Ito, Danjon. Ayan, guys. Di magkasya sa kawali. Guys, sobrang laki. Tinakpan ko na ng kawali. Aray, inip. Yan. Charan! Aray! Janet. Oh my goodness. Super laki. 8 pounds. Yung lobster na yan. 8 pounds. Isang laki ng kawali. Look. Super laki. Guys, luto na. Tapos may sausawan. Yan, sausawan. Masarap. Super laki.